Вероника, сен бұл жұмыштан башқадағы бір жұмышқа гиру алды деп оқтың ғой? Тура айтасың, гиру алдым. Емне жұмыш? Жоқ, кетір, айталбай. Қойтшы, мен сен жақшы подружкаңмын ғой? Подружкамсың, бірок мен іштешім керекті. Кетір бол. Саламатсыздар бе, майы қызматкери Турарбекова жана Арифлейм компаниясынан. Мен сізге жаңы каталог көрсетейін дегем чоңғыз. Қарасаңыз, мұны ачсаңыз, мұ екінші бетін. Мұ тұрш қандай дейіз? Жаңатам? Ама үшінші бетті екіремч, мен өзім қолдыным. Вообще соңыны, бетіңізді соңыны қып жақшы орасыз. Чоңғыз, жақшы орасыз. Елесінде қарып Куба, ему біздің айын жика ой? Жібек бе? О, жібек бе? О, чынай жібек, а тұтан чын? Тақтасын е? Мен башқадың күсімді ұшынан үлкемесім де, неғыл тұрып бұл бақта? Жібек, сенсің бе? Ова, мен. Қандайсың ғын? Жақшы. Таныған жоқсың бұл? Таныдым, Куба, шума, сілер бе? О, біз. Мне минуту чуросы сен иштеп бақта? Иште отпайым бе? Түнде жалғыз тұрасың бе? Ой, мұшында екенде жашо тұрмысында елотат ем, иштеш керек? Уят деген бару сенде, жек. Ал гөветеңді көрсім, не дейт алдық атенен? Туғандарың не дейт? Түнкі 12 бірлерді тұрасың кетшке. Ай, балдар ем, бол дұғлачы, мен бұл жерді иште отпайым бе? Сер маға тос қолдық боласын арып. Емне елем кетшке? Қойчем, түнде иште еле қой дейм сен, жақшы лағызсың ғой? Біз менде чоғы лағыз көрсің. Адамша күндіз іштесің, адамда айымды. Ай, балдар, мен іштейм, іштемейм, бәні мен өзім білем, болды қолам, а? Басын дұрсың. Бұл үшінде ол кетті өлі? Тарт қойшы, тарт қойшы аны. Бірақ жей, мұнай бас бұрады. Аде, со, май қызматкерлерің жұмыш оғырдай ой. Аялы зат, қарайын да. Кирди ваннаға барып жуат, бұл жерді қонақ үй деп қой. Ваннаға барып жу, жайдан айын. Басым ортпатшы, өзім білеме. Кірді маға кел. Ей, бол бойт, ваннаға барып жуат. Бәқа жуған қол бойт, бәқа жубайсың, ваннаға барып жуасың. Ай, сериалымды қолай, сериалымды қолайсың бұл? Сериалдып, сериалдып, жұмыш қылбайсың. Ертемей сериал, түшке сериал, кесінде сериал. Жұмыш қыладым Башымды отпатшы, башымды отпатшы. Андай таза, жуғы қиын болсан, жуғайсың бөзің. Жуғыс бөзің мен. Монда жуғасың. Монда жуғасың. Бар, жуғасың. Монда жуғасың. Бөзің мәсен асыр. Андай ле жуғысың, жұмыш қылғайсың бөйе. Жұдыра мәсен асыр. Бұнда жуғасың. Іште, давай. Іште. Оғы, жерге кер. Мұны көрдің бі қылатқан. Мен сағасы жудырғанды көргөсө. Мен саға көргөсө басы. Көрші мен түмі маға тренер болып, қайтып жұрш дүйеді. Жуатам, жуатам. Саным жоқ қой, таным. Саным мен өзім тұрақ өзім жоқ. Кәсіп қойшы мен, бұл бәрі қойшы мен.
Майда акча үчүн эңкей отасың? А? Макс, мен болзо кыргыз гербү үчүн эңкейдим. Славик, патриотсың да сай. Ой, байке, кыргызбы? Ооба. А бул болзо эмне? Доллар. Доллар? Кыргыз болзо башка улуттун акчасын эч качан көтөрбөйт. Ай-ай-ай. Бизде жакшы сомубуз бар. Бул жаман, мына карасаңыз. 100 сом. Жакшы, суулуу. Бул жаман, доллар. Жаман. Кара, жакшыны сизге берейин. Жаманды мына көтөрбөңүз андай эч качан. Бийле, жакшы калыңыз. Жакшы калыңыз. Күтөчө сизди. Ийгилик сизге. Славик, патриот болуңуз. Славик, патриот болуңуз. Сен Славик патриотсың. Азамат Славик. Азамат. Рахмат, мен патриотмын да. Туп тура Славик. Туп тура Азамат. Азамат. Кандайсың жаным? Жакшы. Окууларың кандай? Жакшы эле болот. Жакшы эле. Сессия бүттү? Жок. Эми башталат. Эми башталат. Бизде дагы эми башталат го, жетилерде. Они же знают, что. Бирден сессия таанатып? Вы 6 лет не платили, сейчас платите. Жок. А, бирден эч таанат. Жок, эчтеге таанатып, манты. За всё хотят. Жок, башка бир нерсе жыттан атат. Жок. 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 Жыттан атат. Неси жыттан атат? Жок, эчтеге жыттанган жок. Жыттан атат. Өзүн жыт ушундай да. Жок, бул эмес бирден эч жыттан атат. Жакпай атат бир нерсе. Жыт болот. Башка жака кете берелич. Башка жака кетелич мына жерде. Бакалып отура берелич. Азыр. Жыттан атат бир нерсе. Бас кеттик. Сен ошон үчүн 3 күн жугунба. Сонун жыттанып турсун керек. Тозга алыштык эмес. Анан баягы үйдө эч ким жок болчу да. Бир диск алып келип койгон болчумун. Анан ошону көрдүм, уят диск ачыгын айтайын доске. Уят диск. Оо. Анан келдим, DVD-ге салдым, көрдүм. Сонун жерине келгенде свет өчтү мынасага. Туй я. Анан диск чыкпай калды. Дагы жакшы, үйдө эч ким жок болчу да. Келгиче свет күйөт го дегем, атенем келгичечи. Анан күйбө койчу свет. Атенем келди. Келгенде свет күйүп калып атпайбы? Кармалдың. Кармалдың. Башталып кетти. Телевизордон сразу чыгып кетти. Мен күчтүү. Чыккан эле жок эми. Чогуу көрдүк дечи ал кинону. Эчи. Уят кинону атаның менен көрүп мен отуруп көрдүм. О? Атаның менен. О, атаның менен көрүн доске койчу. Уят кино. Уят. А, уят эмес, аят доске. Аят жо, аят. Жа, боксёр. Алиби? Вот. Жакшы, жакшы. Ошол кино болчу. Алда по-своему районский дженик эм да, боксерский мында. Ты бөлөн чакырчу. Э, бөлө! Ошол? Э, бөлө! Э, бөлө! Келген.
Салам. Қандай білім? Қандай жақсы? Таңшы алғыла, білім болып? Құба, білі. Дозыкен болып? Неге алғаным? А, жүреміз. Қақ, магазинге бі? Ең магазинге. Белді өзер. Енді жоқ емі? Чалып қой бөлі Марселіге? Бұл әчіканған алшы? Бер, жетінсі бар бұ? Жоқ. Не жеңіл болып қалған? Бабковтың өрін өзі Расул Маматловскийдин өчүп койсоң вообще ыргытып ийсең болот муну. А, кой, давай, басай. Давай, бөлө. Эл, давай. Доске, ошондой. Кызык э бөлөң? Кызык. Чё, ты? Э, бөлө. Э, бөлө. Бөлө. Давай. Доске, чё, брат, движение алалы? О, движение. Жана диск көргөзөйм сага. Аятты. И. Кет. Жүрбөйсүң, доске, көргөзөйм. Адаш, уят көрсөтүп болбой ба? Э, Боке. Ол. Э, канча жылдан бери ушул жерде иштейм да, Ханадач. Канча сулуу кыздар өтөт. Ушулардын бирөөсүн ушунчалык сүйүп калгым келет да. Бирок убакыт жок кызга. Э, коркпо досум, кыста болот, кыз деген көп да. Мына келет бой эки чырайлуу кыз. Даярда. Бекер бар, бекер. Алла, алла. Бекер? Не, бекер. Келі, сұлу қыздарға бізде дайын бекер ол. Рахмат. Байке, бізге да бекер бе? Неге бекер саған? Жоқ. Инсан болады. Давай, давай, давай. Ағай! Не? Мен әлді ақы отырып, сіз мені бір-екі күрк сүйремес бі? Бұл жаққа саға отырғанға болбай. Ағай, әм неге? Бұл дөңіліктердің желі аз. Сен отырсаң желі чиіп кетед. Эй, сен неге чиіп, көздің көгіріп жүресің, а? Бол жетші. Ағай, кетсіз қолысы мен, не чиіп қалым. Әм не көздің көгіріп кеткен? Ағай, жолдан кетіп барады. Бүрін сіз олсам, көзге бір ұрды. Жоржин кетиштиң бе? Ооба. Анда бүгүн мен силерге бүгүн жолдо жүргөндүн эрежесин үйрөтөм. Кантип кеттиле? Мындай сүздү беле? Мына барап. Сүйгөндө карап туруп менен басып турабы? Турам, турам, турам. Билген. Үйрөнө. Биринчи сабак. Жолдо жүргөндүн эрежеси. База. Сен көчөдө дерс кыласың. Дерс кетип баратасың, жанан келгенде соткан алып тур. Алло, брат. Каяктасың? Эсте каракет кылып жүрдүң мына? Оппоңой. Ағай, айгерде эко кетип баратсаңчы, тур эко. На, эки дерс кылда келип турабы? Келгиле. Кетип баратасыңар, отур туруп, мында туруп, боону байлап койсоң, мында. Кетип баратсың. Эң оңой. Ушуну кайталагыла. Ағай. Мо, поясым узун болот деле, эмне кылайын? Байлап кой анда. Чий байлайынбы? Жок, чия байла. Эмнеге чия? Карачистер тепкенде чия деп тур. Байлагана чия деп байла. Кайталала, кайга кара кайталала. Рахмат, агай. Рахмат. Уфы, Салта, күндүн ысыгы кантет? Айтпа, быйыл көлгө барбайлы ушул жерден туруп эле күйүп калат окшойбуз. Же көлгө барбайбыз. Же кумга да жатпайбыз. Же кечкисин клубдарга барбайбыз. Карасаң, карасаң.
Салават, жигиттер. Саламатсыздарбы? Мои кызматкери Турарбекова Жээбек. Саламатчылык. Каканча шашып, скоростту басып. Көлгө араттык эле салган. Экөөңөр элеби? Көз эле. Көлгө дейсиңер, э? А машина өзүңөрдүкү? Өзүңөрдүкү. Өзүңөрдүкү болсо анда жүргүлө. Штрафстоянкага баралы, документтерди оформлайт этели. Эми может башка жолдору бардыр? Башка жолдорубу? Мейли анда силерге исключение кылалы. Биздин эки подружкабыз бар. Аларды чогуу алай кетип, чогуу эс алып келгиле. Алсак ала кетели? Анда биз да силерге исключение кылып, экөө болсо ала кетели. Анда бир мүнөт э, жигиттер. Кое турган. Хорошо. Подружкалар эле. Ала кетип, бирпейсиники чогуу качат. Жига, формалар кала берсин бе? Ооба, кала берсин, кала берсин машинада эле. Чо, балдар, кеттиби? Эсин, кое берсин.